Karbi Anglong Voice kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Sami Birti Kropi, non birta angton. KSA ahin pen kalitang Horijan Tokbi ahem nangkahumri. Pini niphai 29 Vosik arni kalitang Horijan Tokbi ahem kahumri dam. Pini anerlo porphai baji 12 ra chitim along KSA mate Karbi Lo Charli Asong atum pini dak kalitang Horijan Tokbi ahem an nanghumrilo. Lapen pherangke athengno ta lamthe isi hini ningje ponlo. Labangso along kachetongdun lake Ajoy Rongchehon, Assistant General Secretary, Bidya Sing Engleng, Organizing Secretary, Sports Secretary, Jonasing Bey lapen Mohesh Teron, President Diphu Branch atum bangso kalitang Horijan Tokbi ahem asor lapen adon rat atum chingki chethansi puthot Karbi Anglong Autonomous Council chari atum aphan jasemet pen choningri pado ponlo. Lake labangso dolong prapjin pen nangselam pivek non pulo lapen kalitang Horijan Tokbi aphan compensation sitame piponvek nangji pusi paklanglo, kali pulote KSA lapen rong arat atum chingrumsi kethetan dharna sitame pado ponji puta pherangke angno nangpachinidun. Lapen labangso dolong contract ke kelengvek abangphu amen Joyraj. Lapen rat atum alangliphan labangso dolong likin kerak sitame prapjin pen nangpapleng non lapen patang non puta ningjepon. Puthot KSA ahin pen kalitang Horijan Tokbi aphan compensation aphan tangka lakh 10 an pipon nangji pusi ningjepon. To Hidipi pen Harsing Teron report, Karbi Anglong Voice. Dak men Tokbi arong nanghumrilo, je kalitang Horijan Tokbi ahem, je ilitum chinilo kedamtang nipho ne aphrang, je alangli sopi kesodet ajoine dovai ke-endam pen alangli pran dam-ikjuilo, laso aputhaksi nelitum pini dak adim aklong nanghumrilo, lapen nelitum ning dukpiklo lapuson kepho apot ke, si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangli chom rongme along dodun pameji aphan nelitum ahin pen tame hirjume hangpidunlo. Si lalo kechengsi nelitum jasemet pet kevang abang ke lalo, je labangso arong je ko-an aningkan ningkan pen ladak dolo lapen rong sirkep kep arong do lapunak. Tangte pini arni anta labangso adolong abang non anta avedet asonsi theklonglo itum. Je adolong abang itum aphan pulo je haladak post abang parjap roi roi do, ilitum antin ta theklonglo. Je alangli halabangso post ningkan thom phli aphrang pusi pu ta alangli patangtedetlo. Alangli contractor amen nelitum chinilo, dak kevang pen ke alangli ke Joyraj Rongpi pusi pu. Sitame alangli sitame kopi pusi patangtedet ma pu nelitum ahin pen arju nangkoklo. Je pini ason ilitum kepho nang ke lake itum kedamtang pusitame penang an labangso arong along kachehelat atum sitame hala bike heihui kedam pen sitame langklo pachok pachak dolo pusi pu. Sitame non abang ke itum kopai kelangno asonsi nangmandetlo je pini arni an abang ke lapuson itum aphan abang apran damjui asonlo. Si labang ke itum abang puji pu abang ke je labangso ahem along abang non abang ke ingtingsang asonsi mandetlo. Athema isi ahem along jongsi hem aripo ave pulo tangte ladak ke kangtingsang asonsi mandetlo. Tangte labangso ahem dak Tokbi hem ko-an non kesung kepho kedoji lake aphrangsi ajak keding lang. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipuji pu abang ke labangso adak apran kedamjui atum hem mate victim family atum aphan je alanglitum aphan sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen compensation atangka pinangji pusi nelitum sorkar ahin aphan choningrilo. Je compensation atangka ke kejum nai sitame lakh 10 bak pinangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Athema chinilo je itum kedamtang lapuson tame non ephrang jongsi itum labangso dolong along tame selam lelang pulo tangte lake kevangjilang arni pusitame lapu-an sose apran kedam neng dopiklang. Athema ladak tebok helo. Rongplingplam pen labangso arong ke kilometer 1 ta avelo. Ta ko-an kilometer 1 kave ajoine labangso dolong abang ke aningkan ningkan ta lapusonsi phonangverlo labangso along arat atum. Je itum aphan nangthanlo je lang kethe heihui sitame chelat un-e chevang un-e je telong heihui bonai pensi school osomar aphan ta thondundun. Pulo tangte ladak government atum ko-an aningkan ningkan charilo. Je dak Borjan MAC along sitame akehai Longki Timung sitame penang aningkan charilo. Tangte ahem pen tebok hetlo. Ta pini arni anta alangli dolong abang nangpatangponpedetlo. Te pi apotlo ladak arong aphan nanglangledet. Ladak arong sitame alanglitum ta voters do mate alanglitum tame vote jokbomlo. Te kar isi itum monit along pulo tangte kenangsot basic ahormu ke lake itum abang tovar do nangpo, lang do nangpo, me do nangpo. Lahelo kechengsi ke itum abang. Sitame pini arni anta labangso kepho nangkok ke je ladak ketebok het ahavar aphanta lapuson pipedetlo. Si nelitum ahin pen chuni. Ilang. Deko pini pachini aphan ning hang ma? Council asor ma? Ning hanglo, neli hem asor abidet ke kosonsi neli choklem thek pu ma, chodam thek pu ma. Anke school osomar angsi neli ke ri thekthe pu jalo. Kerap nangpi ma pu jalo. Jalo nelitum ahin. CEM Tuliram Ronghang aphan. CEM Tuliram Ronghang aphan nangkerap nangpiji ma pulo. Kachiningri lo. CEM aphan sitame je alanglitum aphan kephodet a family atum aphan abangke kejum nai sitame lakh 10 atangka pinangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Lapen labangso adolong abangke nangtum abangke nangcheklem serak nangpo pusi nelitum aphan pen jokponlo. Nangtum jongsi labangso adolong nangpatangte pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen la-an pen chatali dak arong rong sirkep rong kep arat chesongsi nelitum halabangso kachesong nelitum ahir ingtarak pen chesongji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nangchunri thotlo de nanglitum aphan labangso a family atum aphan compensation tangka piserai aphansi nelitum nangchunrilo lapen halabangso adolong sitame prapjin pen kepatang aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunri thotlo.